á Hægutölti. And on the black horse, number one, Gustav Ásgeir Hinriksson, riding Naskur frá Búlandi, 9 years old. The father is Stæk frá Miðkoti and the mother Hekla frá Efri Rauðalæk. And the riders show now slow turn. Komið upp á þessa landskrapagóðin hér í hægri hönd. Það er yfirferðagangur. Nú er ég alveg komin í hring, það er brokk upp á hægri hönd. Hlynur, fyrir ekki þegar ég krakkar, það er að auðvitað brokk. Gerið þið svo vel. Thank you.
þetta er komið. Þá sjáum við hvað setur í öðru sæti. Hefur orðið Gústaf Ásgeir Hinriksson úr Fáki með Nask frá Búlandi og aðalengunina 8.671. Þær eru upp á klendar hér, velunadömmunar kom úr hestamannafélagum í Skagafirði og svo er hún að núna Anna Guðný Aradóttir frá Samskipi sem ég sagði á þann. Þeir eru einn af styrtaraðilum okkar. Og að sjálfsögðu förum við fram að fagna bara því farið fyrir okkur heiðusring. Og mánamenn fagna. And there go the best riders in the youth class. On their horses, big hand for them, klappa nú fyrir þeim, glæsilegur hópur, til hamingju, öll sömur. Ef við horfið á sjáinn, má sjá að Jóhanna Margrét, hún brosir breitt og hefur ástæði til. Og Jóhanna Margrét kemur á hestamannafélaginu Mána. Og síðan eru þarna fjórir knapar úr Geysi í grænu jökkunum. Þeir eru aldeilis svona að gera það gott Geysismenn í dag.